Дэгиттэр спортсмен, сахалыы атах оонньуутун маастара Алексей Собакин кэриэһигэр Сахава-болга республика турнира Чурапчы Одьулуунугар ыытылынна. Күрэхтэһии Сахава төрүттэммитэ 75 сылыгар ананна. Турнир 1995 сылтан көҕүлэнэн тохтообокко барар. Алексей Собакин чугас доҕотторо бииргэ күрэхтэспит үөлээннээхтэрэ республикаҕа Дальнай Востокка уонна бүтүн Россията күрэхтэһиилэргэ ситиһии көтөллөммүт дьоһун дьон 1905-70 сыллар үөрэнээччилэрэ итии-истиҥ иһирэх тылларынан ахтан-санаан аастылар. Алексей Алексеевич диэн дьэ уһулуччулаах киһи. Мин өйбөр санаабар. Дэгиттэр спортсмен этэ. Легкоатлет. Спорт игровик. Аны туран саамай үчүгэйэ диэн кини качествота дьоҥҥо наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Алексей Алексеевич хаһан да кинилэри улаханнык хаҥыран мөхпөт. Онтон оҕо бэйэтэ дьэ ол онтукатын үрдээх дириҥник ылынан аныгыскы ыһырыга хаһан да маннык тугу алҕаһы таһаарбатарбын, маннык сыыһаны оҥорботорбун диэн санааҕа бэйэтэ бэйэтэ оҕо бэйэтэ киирэр эбит. Аҕыс хамаанда түмсэн Сахава бол, волейбол саҥа көрүҥэр ветеран спортсменнар икки күн тура тэбэнэн күрэхтэстилэр. Бэрт сытыы, иэмэх талахтыы эрийсиилээх кытаанах киирсиилэр буоллулар. Өрөспүүбүлүкэ бастыҥ волейболистарын көрөннөр олохтоохтор да улаханнык сэргэхсийдилэр. 92 сыллаахха Тандылы Туймаада хамаандыгар онньооммун уолаттарбын кытта дьарыктанан элбэх күрэхтэһиигэ сылдьан, кыайан бу Чурапчыга үһүс кэлиим. Урут хайдах оонньообуттарын ахтыһан ааспыттара бу үүнэр көлүөнэҕэ биһи ыччаттарбытыгар бэлэх буолан хаалыаҕа. Ордук үчүгэй бэлэмнээхтэр кыайыы көтөллөннүлэр. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Дьокуускай.